Tinawen ang mapandag iti naganak ken Jesus ijay Jerusalem iti piyesta ti Paskwa. Idi agtawan ni Jesus iti 12 ket 2 napanda na ki piyesta akas kadawyanda. Idi nalpasen ti piyesta ket agaw awid dan. Nagbati ni Jesus ijay Jerusalem adi ammo dagiti naganak ken kuana. May nga aldaw dan anagnag na ket impagarup da anakikuyog ti ubing iti bunggoy da. Idi madlaw da nga awan, napanda sinapol kadagiti kakabagyan ken ammuda. Agsipod tadida masarakan, nagsublida ijay Jerusalem, tapno sa pulenda. Iti maikatlo nga aldaw, nasarakan da ni Jesus ijay templo. Makikatkatugaw kadagiti mamaestro a Hudyo. Agdengdengeg ken agsalsaludsod kadakwada. Nagsiddaaw amin anakangeg ken kuana gapo iti sirib na ken kadagiti sungbat na. Nasdaaw dagiti naganak ken kuana idi makita da. Anak ko kinunani inana, apay nga inaramid mo daytoy kada kami. Kasta unay ti danag mi ken ni amam nga agberbirok ken ka. Apay aya binirbirok dak insungbat ni Jesus. Diyo kadi ammo a masapol nga addaak iti balay ni amak, ngem di da naawatan ti imbagana kadakwada. Nakikuyog ni Jesus kadakwada ang nagawid sadyay Nazaret. Ijay Nazaret, ket sadyay nagbalin ang natulnog nga anak. Sinalimet-metan amin dagitoy ni inana iti puso na. Dimmakkel ni Jesus iti bagiken sirib, ket immadadda ti pannakaayayo ken kuana ti Dios ken dagiti tattao. Kakabsat ti ebanghelyo ti Apo. Good morning. Kunatay man ti tunggal maysa, it is good that you are here. Padayawan tayo. Let us acknowledge our visitors all the way. I heard all the way from Mayantok, Tarlac. Ayan na dagiti taga Mayantok, Apo. Taga Mayantok, Tarlac. Palakpakan tayo man ida. Ado dagiti sa bali nga Ili, Santa Cruz, of course, adda palakpakan tayo man. Dagitoy nga daduma taga ano? Ay awan. Hantay nga padayawan ti kaadda digiti taga Abrata talaga nga tagadtoydan. Recognize tayo nagiti taga Banggad, taga pamilya tayo dan ken dagiti naggaputi daddo mga luglugar. Welcome apo niya. Nasaya at tadda kayo mapadayawan ti Salcedo ken ti parokya nga adda kayo. Now you know Salcedo. Umayon to sublian nga kitaan ta madama. Ti pan nakapapintas na no makita yo ka makulkuluranen. Kababay mo ka naka-make up kaya kanayon nga umay makimisa make upan tayo mo no agbabagay kayo nya ngayon to kitaan no malpas amin amazing ko na yun ton the work of God ko natay tulat ta aminan nya. Santo Niño tattatila rambakan tayo. Santo Niño, piyesta ni Santo Niño ni Obing nga Jesus. Universal calendar tayo, handang unuren dito'y laeng Pilipinas, ti primary nga mangramrambak, ti piyesta ti Santo Niño. Dagiti iti Spain, Spanish, dagiti daduma, Holy Childhood, kunadangam, haan nga kaslakan niya tayo, ti panangrambak tayo ti Santo Niño, datayo ket napigsa. Na mapangka kada kita first world countries, Amerika kada Canada, na dagpias-piasta Santo Niño, ti mangiyon introduce dagiti Pilipino. No dagag aginaldo mases, ti mangiyon introduce Pilipino. Kitaan nyo ti bilag na. Kada tayo nga ti Pilipinas, rambakan tayo, nakanayo nen iti liturgical calendar tayo, nga ti umuna nga Domingo, iti kadawyan a tiyempo, rambakan tayo ti piyesta ni Santo Niño. Kasano nga nakastrict ti Santo Niño dito'y Pilipinas? Nga mo sumungbat, Apo Jesus, kasano ka nakastrict dito'y Pilipinas? Di mat? March 16, 15, 20. Ang malagaya, maging ko na ambo yung malagarod.
Di mat di simanglad ni Madjilan ijay maktan, di Sibo, iniyawat na, dayjay ladawan ni Santo Niño nga aging gana tatad, dayjay pailaeng, sino nang yawatan na? Ay apo diyo pa'y amumat, natibidad ko long. Juana, kay dinayawat data, kaslahan mga nabigbig di dyan ang yawatan na, han nga napanpansin, idi 1565, 16th century di dyan, 1521 na iyawat, 1565, I think, 60 to 65, nalukatandan, na iproklamadan the same day inyawat ni Madjilan agingga natatad da Sibo so no mapangkay Sibo kindagay tay nakapadasin nga nakipiesta jay orebuya inyo hangka makapagnati kaado ti tao isalsala dani Santo Niño iso nga tatan nagbalin mo ti ada ti Santo Papa sino nga papa da malagip ti papal bull na insurat na nga maysa nga maiganwat nga debosyon dito'y Pilipinas, iso dayta Santo Niño. Apay nga da Santo Niño? Apay nga masapol nga da Santo Niño? Imay ni Apo Jesus. Bigbigan tayo, makita tayo di jay logic na no apay nga da daytoy. Tano makakit tayo tiladawan ka, agab-abay ni Santo Niño kini Nazareno. Ala kakaasim at maas-asyan ni Santo Niño kin ni Manong na nga agaw awit iti cross. Manong na niya. Uwan ka no. Kitaan tayo aji biyag na. Kas ano nga min, ni Apo Jesus, the word became flesh, ti sao, tim, mao. Babaan kin ni Apo Jesus. Kano mabalbal, no bigbigan tayo nga ti sao timmao, haan nga iniggan ti dua nga anghel ji ima na, dang, intupak da kanya tayo, libag, dadtan ni Jesus. Haan nga mabalin. Iso nga, adadagi tayo daddo mga kakamsat tayo, I love you Jesus, my Savior. Yes, you are my only Jesus, my Savior. Who is Jesus? Is just God. Ayan na ni Jesus, just uwang nga rod, God, ngam anya tinakaaramidan na, surutan tayo, ano nga imay. Kakas ano nga imay dito'y lubong. Since the beginning, after idi nagbasulun ti tao na ipaltiingan, adan to aganak nga berhen kunada. Isunto ti mangisalakan ti lubongan. Kas ano pa nakaaramid na ni Maria, lagi pun tayo idi Christmas, ni Maria, balasitang nga ubing, napanti anghel ken kuana. Kanya ti kunana, hey Mary, kunana, di anghel. Di mo na di dating anghel, lalaki, babae. La, ano man din naman, amo ti pamati yun. Katikisam yun. Di lalaki, di anghel, babae. Gabriel ka name ka messenger of God, day jay. Awang garod ti inyanaganan sex status na ta spirit. Pure spirit ngam nagparang nga nagsinan tao. Awan ati lalaki wenno babae kakunana, hey Mary, amo magsikog kanto. Agsikog kanto. You will conceive a child. How can this be since I do not know a man? Haan nga datayo tinangput-putar nga berhen niya po Santa Maria. Haan nga datayo ti mangis istorya nga nagparang ti anghel ken kuana. Sigon di jay istoryada nga nakapadas. Insurat tay laeng iti Biblia. Kakunana dati anghel agsikog kanto. Kasano nga maaramid kamay sa akmot nga berhen. Ti Espiritu Santo sa linungan na kanto. Kasano nga maaramid kanya, kunana ka, malagip mo ni Elizabeth nga, kasinsin mo nga Lopez, bakbakatanan agkubkubuntog pulan, haanin nga agrigla si ka, masikugan, ay apo kasano kata, nakasarukod nga masikog. Masikugan, bakit una yan? 75 nan. More or less 75 nan. Ala kano kasta, maaramid kumakanya, akas sinaom. Haan tayo mo questionaran the virginity, ta isuna nga mismo nang ibaga nga awan padas na. Ang helmet tinang ibaga,
Awan sa bahan nga tao tinangibaga nga agsikog to sa linungan na kanto ti Espiritu Santo. Maalayo di logic na? Tanong mamati tayo kini Apo Jesus, from annunciation to resurrection, nagdalan ni Apo Jesus. Naisikog, edi ko naganak, nagkanta tayo, joy to the world, the Lord has come, is come, is come, is scammer kay garod, mangutang. Kanagkanta tayo ta, naiyanak, kagapotan na iyanak, haan tayo ang alabsan DJ biyag na, nga kasubing, iso ti on-onoran tayo, abigbigan tayo, the old Jesus, gilakay nga Jesus, kini Apo Jesus nga ubing, the same God. To nature, adalatadwa nga naturana, Diyos ken tao. Iso nga kasmay sa nga ubing, bigbigan tayo Kaya dito'y parokya, ayan na kita sa Kristanen. Dito'y parokya, inlungalong, nga jiladawan niya po santo ninyo nga ubing, kas maladaga, isirek tayo, ipasyar tayo, ijay balbalay. Inaramid mo dagiti daduma, nagipasyar da. Napanda mo dagiti sa Kristan, wow, nagkyot nga kitaan, apanda idanon ni Apo Jesus, isirek da ijay balbalay. Damagat dagiti daduma nga gimong, apaya nga nalpasyon, hamapay narugyan, Father. Apaya, or-orayon mi nga malpas da ijay banger. Ay Apo kinton mauray nga malpas da, barbasan to na po sa mapusan to ninyo, ati kalakainan. Apay nga awan ladawan nyo, hami magamin nga practice. Ala, haan nyo nga agkurang aji pamati, no tila pampanunutom ka, panakayanak na, into man no simanan, into man no ka, haan di pa nagdalyasat na kasmay sa nga ubing. Kaidanon ijay balbalay. Kaya aji mo naggapgapwak ng parokya, kar aramiden mi mat apaya, no sumrag ni Apo Jesus, ipantayo ijay ti balbalay, anya ti maaramid. Ijay ka, markaan pa'y dijay ti, namakit-kita yo. Thank you. Namakit-kita yo ijay, markaan da, ti tatakuma 2025 niya. 20 plus C plus M plus B plus 25. Into no 2026, masukatan tuman da jayan. Sumrek ni Apo Jesus, anya ti bagbagana di jay. Nga apa yang anya ti meaning na, duat interpretasyon na. Anya ti umuna, 20 ni Kaspar, Melchor, ken Baltasar, 3 kings, 2025, imay dapi masyar ditoy, balay. Taadda ni Apo Santo Niño. Iso nga rod nga, apay awan da kitay agkarkaruling nga lalakay kada babakutan. Ubing sa mutatan niya. Agkarkaruling di ayan bi idi ka lalakay babakut. Agpasyar dati daddo mga barbarangay. Anya ti kantada day jay. Danto para gitara. Dagitay mo idaddo mga lalakay tumutan kada akulait. Adam isyasyat dagamin jilikod isudanton ti parasala. Anya ti kantada. Nagmayat di kan kanta idi nga mangmangeg. Nagado nga lalakay kada babakut. O bagkak sa didaya. Ito'y kan ti batog na. Nininyo amaladaga. Hanga nagmayat nga denggan. Ngari tayo dito'y daga. Ijay ti batog di bagkak. Taadda di balay ni Apo Santo Niño. Iso nga rod nga CMB. Ngam tinamay-mayat nga interpretasyon na diya, iti Latin ko na jay CMB 2020 CMB, Christus mansionem bendicat. Anya ti kaya nga sa undi jay, may Christ bless this house. Bendisyonan ko man ni Kristo daytoy abalay. Dayjay ti meaning na, iso nga no sumrek kayo kadagiti balbalay dito yung addakas jay na, no inserek da ni Santo Niño, simrek ni Santo Niño dijay. Kano berbero kanyo ti pudpud no nga kinagasat ti pamilya, pastreken nyo ni Santo Niño. Uray kasi kata kinagasat mo, ti pampanunutom ka, gumatang ka dati porsilas nga. Pandalaklukwan ka da kayo, naalilaw kayo mo ti 250, namati ka mo. Lakano. Ni Santo Niño Datayo magamin dito yung Salcedo kaapaw, di tayo mat amo nga pastor kan ni Santo Niño, mati magkayat tayo nga sumrek nga inal daw katubay tao. Di yung kayat nga pastor kan ni Santo Niño. Into na yan, bendisyonan na dito nga balay. Kasi mrek.
Kada ito nga tawon na, dito nga tawon na nga kasmay sa nga ubing, complete won tay nga min. Hantay nga labsan, na iyanak, hindi kon kasmay sa nga ubingan, dumakdakkel ton, kaslanto dagitoyan, nagaramid mo dagiti agar-aramid, iti na duma-duma nga ladawan ti santo ninyon, at danto santo ninyo nga bumbero, at danto santo ninyo nga pulis, at da santo ninyo nga number 16 ti basketball na patrimonyo, at dapay da may isa ka santo ninyo di barya, dati nakaawit ti bagyan ng ti barya, nagasgasat ka na, di makilan. Into naman pa santo ninyo, hantay nga amo ti biyag ni Apo Jesus, intinukan public ministry na nang isursuro, ladawan namanan, kalpasan nga nang isuro, maparigatan, iso da jayan, Nazareno agawitan ti cross. Into na natayan, nagbalinan di ladawan nan, krusipiho, nakalansan iti cross. Kalpasan nga mailansa iti cross, anyan to dayayan, Santo Inchero. Nakalungunan, han? Oh! Hindi kasama mauawatan. Nakalungunan. Kalpasan ti manong nga aldaw, anya tiladawan tayo ni Apo Jesus, nagungaran, han? Kano mangala ka tiladawam nga cross mo, mangala ka ti Nazarenom, complete mo Santo ninyo. Di ubing, day takastoy kadakkelan, agtaaderen, naka-agisursuron, anya ti itsura na agisursuron, nakaawit ti krusen, nakahang ijay krusen, na natayan, baybayan yun, di ladawan na nga natay, ta ito'y lata simbaan ta, kababay mo nagyan, ijay balayo, ijay katedral, ijay bigan, ijay ladawan, ijay kakaasi, tapaya dagitay pilgrims, at dagamin paglukatan na dyan ti saka da, pandakudkuden, mga alada dyan ti saka na, pakyutiksan mento manan, apandan tumangkudkuden, marunrunot di saka na, taapaya, hanya ka mo, dagiti pamati, taga-salsizon sa dagiti, pagkulam dan sa kanaw. Hana nga dahi dya, iso nga, intunukuan guyuden, intunukuan makalkalbon, agayawid da di dya, gasat ka no, haamot nga kas dya, nga mang takaw ka ta, buok mo tabulto ta paggasat mo. Haan Di Santo Inchero, intunukuan tiladawan na nagungaran, dahi dya ti ni Apo Jesus, haan tayo ang adda kurang na dya pamati nga, mamati ka kini Apo Jesus, nga nataenganan nga agisursuron, kidi ubing ham mga pinati, kalakumanda kayo. At the guest of honor yo. At ako mag-guest yung agsaritahan. Anya ti umunang ibasa di jay sakbay nga agsao. Oh, anya ibasa na? I-introduce na jay speaker haan. Anya ti umuna nang ibaga. Our speaker for today is no other than Father Rafa Abaya, anak da, Andres Ken Aurora, nagbasa jay. Kasi mo ni Apo Jesus Tihiro tay tata ni Apo Jesus. Anak da. Dayjay ti pakaabakan dagiti dadduma. Taapaya handa bigbigan di kinaubing na, therefore handa bigbigan ti inana. Datayo ti very rich, most complete religion. Dayjay ti pangabakan tayo. Tamanipod ma-i-announce, annunciation, aging gana ti resurrection, kompleto tay amin. Isuda at dalabsan da taapaya at da masapol nga idinayda takagura damot ni inana. Naggapuan na ni Apo Jesus kadakwada. Jak ammo no naggapuan da. Kaday jay nga rutata, katata ni Apo Santo Ninyon, iti practice tayo, no mauawatan tayo. Nagiti dadduman damay lamang mauawatan. Isungarod nga pastor ken iti pagtaengan. From the very start of the year, di pa nang rugi iti tawen, Pastor Kem ni Apo Santo Niño, dayta ti pudpudno gasat. Dayta ti pudpudno ragsak. Api ti pampanunutan nyo nga kinagasat ka, ti agbalin kayo nga baknang. Api ti panagkunayo, dagiti, da kayo sa bagay, siyak mula marigrigat sa, da kayo nga baba nang nga talod ta. Api dagiti na baba nang, kompleto di biyagdan na ragsaken. Ada dun sapay paka-stressan dengam da tayo. Ada dun sapay pakarikutan dengam da tayo. Tinsama mo yung nga naragsak nga nagasat ka, daytay adda permanent job na, uwan mabalin. Ngamaan nga umanay nga iso ti ragsakin pa gasat mo. Napaabroad ko madagaji anak kon Apo, naragsak ka na malas,
mayat mo't apo ka inya nga rodan, madmadi ka gayam, apaya, didak mo pauitan na, dadak ka mula ko mo pinagbasan. Anya ti kinaragsak nga minudad duma, ti pagibasbasaran tayo, dagiti material things sa nikwa itilubong, iso ti pampanunutan tayo, nga mangtud ti gasat kin kinaragsak, iji pagtaengan tayo, iji balay tayo, kada tayo, ngam nudad duma, agkam kamali tayo. Tipudpud no nga kinaragsak, no makastrik ni Apo Santo ninyo, ni Apo Jesus, iji unag ti pagtaengan nyo. Wan ngagpeso di ladawan na akas may nga ubing, simbolik la di jay. Han nga makita ni Apo Jesus nga magmagnad ta nga nakapamper saan? Ada nakakita kanya yaon? Oh! Da nakakita yun ni Apo Jesus kunin ang kapampers, makipispis bam ka dagita ubeng, halar kung kunana. Nakita yaw? Simbolik laengan aday ladawan na. Even the Pope kakisan na pay. Taapaya, simbol nga mangipakita ladawan na. Ngam tipod-pod no nga panang pastret ni Apo Jesus, the Spirit of Jesus, ti Espiritu ni Apo Jesus, no simrek eje balay tayo, dayta tipod-pod no nga gasat ken kinaragsak tayo. Anya ti Espiritu na, idaton nyo di altaryo. No, da altaryo. Kung kunak nga ro di may nga nagmisa aktatay ka, gabot ta karpentero, naglaing kayo nga agaramid ti lamisaan nga pagsyatan. Ngam no ti altar polos ma, di kayo pa maiyaramidan. Kanayon yung nga rinabi nga idaton, kano adda ni altar mo, adda ni Apo Jesus ijay, anya ti Espiritu na nga adda jay, umuna, niya sa Apo Santo ninyo, no na idaton simrek iji balay mo, ari ti kinapakom. Di Espiritu na iso ti ibiyag mo. Kano dayta nga pagtaengan, agari ti kinapakom baba, haan nga naggasat. Katikar kararag mo ko, Apo, mayat ko mati apit miti tabako tata. Wanang agin inulbod kay magkin bakit mo agtintin ng sit kayo mat. Gasat nga ron, uri ka kasano kadakkel na apit yo. Aglinlin namang kayo mat. Ngam naadda kinapakumbaba, haan nga naragragsak. Ni Apo Santo ninyo nga sumrag kayo, balay tayo, ari ti kapya. Uri ka sa nikwa tayo amin nga sa nikwa, no nagwaramot ti pamilya. Uray kat ko tayo amin nga maibaga tayo nga aging makita tayo. No di pamilya ka mga agurnos ta, di mo makastrik ni Apo Jesus itibiyag tayo. Naragsak nga ta. Ayat, ari ti ayat. Dinanon na tayo dahi ta a Diyos, babaan kin ni Apo Jesus. Iso ti ipastrikan tayo di balay tayo. Kano di unag ti pagtaengan kaawan ti ayat. Oray ka, milyon-milyon sa agbibingay kayo ko, milyon-milyon tatawid yo kada amin yo. No awan ti ayat yo unag ti pamilya yo, ayan na nga rod. Iso nga ti puro nga paggapwan ti kinagasat, kinaragsak, no makastrek ni umuna akin ni Apo Santo ninyo, ni Apo Jesus iti unag ti pagtaengan tayo. No maibiyag tayo, iti puso tayo, isugarod nga, kunak awatin nyo ni Apo Jesus, iya unag ti pagtaengan nyo. No naawat yun ni Apo Jesus, ibiyag yo ni Apo Jesus, iti unag ti pagtaengan nyo. Ken iti irwaryo. No naibiyag yun ni Apo Jesus, unag ti pagtaengan nyo, iburay yo, iranod yo. Iranod yo ti kapya, iranod yo ti kinapakumbaba, iranod yo ti ayat. Ta iso ti kasapulan ti lubong. Iso tapno maawatan tayo ati dagiti aramidan tayo apeng adda tayo manen ti Santo Niño tapno mapantay to manen, public ministry to manen. Tuno kasimanan to manen, rambakan tayo man ti ipapataynan. Katatak ka ti karambakan tayo ti hari ti kinapakumbaba kas may nga ubing, nanumo nga imay. Ari ti ayat, gapo ti idadateng na kanya tayo, dinanon na tayo. Ari ti kapya, tapay nagkapya na nga rod ti langit kendaga. Pinagtipon na ti langit kendaga, babaan ti pan nakayanak na. Pinagkapya na, initid na ti kapya ti lubong. Namayat nga rod jay pagsasao tayo nga, imbaga ti may nga na si Rib, anya ti kunana, it is good if you have penny in your pocket, kunana. But it is better if you have Jesus in your heart. Mayamot not da kwarta, not da barya dita, da dollar dita bulsam, ngam na may mayat not da ni Apo Jesus dita pusom.
katatatapyasta na. Apay nga hanggang agragsak. Dagiti parokya apo kadagitay bisita, agay ayam to dagiti ubing ag programa da. Kadagiti ubing basically handa pay mauawatan at ibagbagatay ditoy. Ubing dagarod. Ngam di panangirom tayo nga addada itoy, maimula di panunot na nalakantulaangan nga nayunan ti adal, maipapanti pamati kadakwada. Isong agragragsak da, but the Spirit, tiragsak da gito nga ubing, hanla nga makita iti sala, hanla nga makita iti ayayam da, kadagiti awawaten da nga premyo da, pagyamanan tayo dagiti kakabsat nga timulong, taado ti day nagpatulod ti tulong para laeng da nga programa, ngam ti ayan ti pudpud no nga ragsak, uray da kayo nga naganakin bisita, hanla nga di programa, tatatapyasta ni Santo Niño, ti pudpud no nga ragsak, no talaga nga nakastrik di tapusom ni Santo Niño, kumpleton ti biyag mo. No, adda ni Apo Jesus di tapusom, kumpleton ti ragsak mo. Dahil ti pudpud no nga ragsak tayo, awan sa pulen tayo. Nung nasulsulatan tayo pala ti ragsak tayo, anya dahil ti pangsulat tayo, sa nikwa, outside look, anya pa di pangsulat tayo, material things, honor, diploma, position. No, di pala pang sulsulat mo, ti ragsak ti biyag mo, hampay nakastrict totally ni Apo Jesus iti biyag mo. Kano maawat tayo ni Apo Santo Niño, umuna pastrikan iti balay, pastrikan iti puso, ibiyag mo, iburay mo. Ni Apo Santo Niño nga ubing nga inosente nga nagyan ditoy, napinpintas no makita da iti puso, dagiti Kristiyano. Ala tatatapyas na kanaragsak tayo, makipagragsak tayo. Uray si ka, agragsak ka, apaya, no naawat mo ni Apo Jesus, si kati karagsakan awan sa pulamon.